Nyob zoo na, zoo siab rau hnub no kuv peb tau tuaj sib ntsib nyob hauv daim video no na yom. Ces kuv yuav coj peb los saib tsob tshuaj ntawm no na. Ces tsob tshuaj ntawm no no ces kuv yuav los qhia seb nws tus txiaj ntsig zoo dab tsi na. Tiam sis ua ntej peb yuav nkag mus saib tsob tshuaj ntawm no tus txiaj ntsig no ces peb yuav los saib cov nploj tshuaj zoo li cas no na. Nej xauj cov nploj ntev li no na. Cov nploj ntev li no, peb cov kwv tij Hmoob, kuv yeej pom peb cog tau, feem cov peb yeej cog tau lawm thiab, tiam sis xyov kuv kuj tsis tau noog rau peb cov kws ua niam ua txiv seb nws zov tshuaj dab tsi. Tiam sis hnub no kuv yuav los qhia txog tsob tshuaj ntawm no seb tus tshuaj no zoo dab tsi na yom. Ces nyaj peb cog tau tiam sis peb kuj tsis paub siv thiab yom. Tiam sis peb ho paub siv los peb kuj tsis paub siv yam mob kws kuv qhia ntawm no thiab. Nyias paub siv nyias ib yam lawm los kuj muaj thiab yom. Tiam sis kuv yuav coj peb los saib tus tshuaj ntawm no, nws tus txiaj ntsig thiab yog zoo mob dab tsi yam kws kuv paub na. Ces tus tshuaj ntawm no nws zoo rau cov tib neeg kws ho nroj tshuaj twb ho txhum lawm na yom. Koj muab ho txhum lawm na yom, ib yam li peb ho nroj tshuaj txhum no ces nyaj peb cov kws ua niam ua txiv peb yeej tau taub zog lawm, tiam sis cov tsov cov tub cov hluas peb kuj tsis tau tau taub hais tias ho nroj tshuaj txhum lawm no ces yog txhais li cas. Ces kuv yuav los qhia kom meej zog rau peb. Yog ib yam li kws peb ho tej tshuaj txhua yam, tshuaj ntsuab txhua yam ntau heev lawm, es zoo li tsis yog tus mob ntawd es peb lam ho tus yam tshuaj ntawd txhum lawm es tsis raug peb tus mob no na yom. Ces peb yuav yuav tus no na, peb yuav tus no, tus no muaj ntsis iab os, tus no iab tsawv li na. Ces peb siv no ces peb txhob siv ntau ntau na, peb siv me me xwb na. Ces peb txiav nyuag khuam nyuag 2 centi mus rau 3 centi tej hauv xwb na. Txiav li ntawd coj lus hlab dej haus na yom. Peb nyiam hlab dej haus los yeej tau, peb nyiam muab rhaub haus los yeej tau. Tiam sis iab lawm peb txhob muab ntau ntau, tsam tus mob ntawd ho tsis tau thiab na, iab lawm na yom. Ces tus tshuaj ntawm no yog cov tib neeg kws ho tshuaj txhum lawm no ces peb muab tus no coj los rhaub haus lossis hlab dej haus na. Cov qab ntsov na yom, ces nej muab coj los rhaub haus thiab hlab dej haus na. Yog hais tias peb ho nroj tshuaj txhua yam txhum lawm, es peb muab tshuaj dab tsi los haus los yeej tsis raug lawm no ces peb muab tus no haus ntej tsa peb mam li mus nrhiav lwm yam tshuaj coj los haus na. Ces kuv coj peb los kawm txog tus tshuaj ntawm no li no xwb yom. Kws yog muaj sij hawm peb mam li rov qab mus kawm dua lwm yam lossis yog hais tias nej cov kws ua niam ua txiv leej twg paub hais tias tus tshuaj ntawm no nws zoo lwm yam mob no los nej ho los qhia rau kuv thiab kom kuv paub yam tshuaj ntawm no thiab, kom kuv paub siv ib yam li nej. Xws li kws nyias paub zoo nyias lwm ib yam no ces nyias kuv paub zoo li no, tiam sis nej cov kws ua niam ua txiv nej tseem paub zoo lwm yam lawm thiab no ces yog hais tias kuv ib lub tswv yim no ces nyaj kuv yuav los paub ib yam xwb yom, tiam sis nej cov kws ua niam ua txiv yog leej twg muaj lub tswv yim hais tias tus tshuaj no nws tseem zoo dua lwm yam thiab no los nej ho los qhia kom kuv paub thiab yom. Ces kuv yam kws kuv paub kuv tsuas yuav paub li ntawd xwb, ho yog muaj sij hawm no peb mam li rov qab los kawm dua lwm yam. Ces kuv coj peb los kawm txog tus tshuaj ntawm no li no xwb. Es thov kws peb cov kws ua niam ua txiv ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej yom, ces peb sawv daws mam sib ntsib dua.